Immoɗen daroɗen, hollen la Guinée, Cellou Dalein, ko kanko laamotoo leydi ndi, ko kanko leader de la UFDG on. Immoɗen lamminen mo. O laamoo ma o laamoo. Goɗɗo hulɓintaa en hannde. Goɗɗo raɗotaako en ka men. Cellou Dalein o artay, o laamoo la Guinée. La Guinée ko ko hawtaa. On ɗon kon. Secrétaire administratif. Jooni haray hiɗen fokkitinirde golle ɗen, le bureau tronc commun de la fédération. Haray, Monsieur Mamadou Aliou Sampiri, hollee men ko honno men tawri on ɗon. Hara waccanke, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Haray Labe ɗoo e nder bureau fédéral on e organisme ji mun ɗin fow woni ko halda fotta yo yarlondire waɗe jokkere enɗan hara wanaa woote. Eɗen anndi woote ɗen, parti on no o holliri non, no newni woote ɗen, kono haray en hulu wata woote ɗen woodu ko bonni ka men ga, goɗɗo inna gañike e hoore goɗɗo, maa goɗɗo inna min mi perdi, maa mi waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Donc, tippude e ɗum ɗon fow, mokobaaɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, sukaaɓe ɓen, mo kala golli ka woniri ɗon, fii yo golle jokkere enɗan waɗu, hara ella fus waɗaali e nder fédération men Labe on ɗoo. Donc, haray monsieur l'honorable député, haray no tawruɗon men Labe ɗoo non, haray ko haddi fotti on men hikkini yeeso, ko ɗum non kadi men jippini e mum barki Labe ɗoo. Donc, haray men watti ɗum ɗon e teddungal mon onon e honorable mission mon on, haray golle gollaaɗe ɗen kadi, haray men hawtindirno men fow, wonaa yimɓe ɗiɗo maa yimɓe tato hucciɗaa huuwi, haray mokobaaɓe ɓen ɓe lanndano, cadre ɓe ɓe marɗen gaa ɓen ɓe lannda, sonnaaɓe ɓe lannda, sukaaɓe lannda, ka kala hay gooto doolaaɗo alaa, hay gooto forsaaɗo alaa, hay gooto ɓoylaaɗo junngo fii yo pottal ngal waɗu alaa. J'ai l'honneur et le grand plaisir de vous annoncer que j'ai renoncé à ma candidature au poste de secrétaire fédéral de l'UFDG de Labé. J'ai renoncé à toute compétition au sein de la fédération aujourd'hui. Et cela, on l'a fait pour le président Cellou, on l'a fait pour la direction nationale, on l'a fait pour tous les sages, toutes les femmes qui avaient des soucis par rapport à l'issue de ce congrès et ses conséquences. Alors, comme je l'ai dit, désormais, je me dirige vers la fédération UFDG de Labé, conformément au consensus trouvé en tant que responsable des affaires électorales du parti. C'est dire que je quitte le comité fédéral jeune que je gérais depuis 4 ans. Alors nous quittons le comité fédéral jeune avec le sentiment d'avoir accompli notre mission. Pour ce qui nous concerne, no mi wiiri non, men engageanto UFDG ɓuri no men engageorno hankin non. Men dartano UFDG janngo ɓuri no men dartorno hannde non. Inchallah, haa UFDG ardo, haa président Cellou ardo leydi ndin. On ne va jamais vous décevoir, vous ne serez jamais déçus de nos démarches et de nos comportements. Merci bien. Vive l'UFDG, vive le président Cellou, je vous remercie. Merci bien, monsieur Baldé. Merci beaucoup. Ɓe holli men ɗoo wondema haldaama, fottaama, haray yo Monsieur Mamadou Bachir Koula Diallo heyɗintinane, ɓe wona le secrétaire fédéral de l'Union des forces démocratiques de Guinée. Vous êtes élu secrétaire fédéral de l'UFDG pour un mandat de 4 ans. Félicitations. Merci. Très bien. Jooni haray ka secrétariat administratif, fottanaama ɗon kadi yen halfin Monsieur Mamadou Aliou Sampirin Diallo. Jamaa on no tawti ɗoo? Jamaa on no tawti? Tawne sookeeje ɗen si ɗon tawti. Ayo, haldaama yo takko e maɓɓe ɗon, Monsieur Amadou Nouhou Diallo e Monsieur Malaaɗo Diallo. Haray no takki ɗon Monsieur Alpha Mamoudou Diallo, qui était au niveau du comité fédéral des jeunes. Organisation et implantation, Monsieur Alpha Souleymane Diallo Dios. Men anndintinay ko ɗon kadi ɓe wonnoo ila 2015. Hiɗen fottani? Towne sookeeje ɗen men yi'a. Très bien. Félicitations. Haray no takki ɗon, Monsieur Souleymane Bari, hari ka comité fédéral jeune ɓe wonno, ɓe ƴawi ka bureau fédéral, heyno ɓe ɗo. Il était le trésorier du comité fédéral. Haray no takki ɗon Monsieur Mamadou Wuri Ba. Monsieur Wuri. Très bien. Monsieur Wuri ɓe ɗo. No takki ɗon Madame Fatou Poutchou Diallo, Air Guinée. Très bien. Haray secrétariat aux affaires électorales. Ɗon haldama fottama Monsieur Younoussa Baldé, ex-secrétaire du comité fédéral des jeunes. Hiɗen fottani ɗo, towne sookeeje ɗen. Ah, très bien. Merci beaucoup. Haray hino hikki ɗon wonnooɓe ɗon ɓen law, Monsieur Mamadou Bobo Sow, notre grand frère, notre professeur. Merci bien. No hikkiti ɗon, Monsieur Mamadou Julde Bari, communément appelé Bakos. No takki ɗon, Monsieur Safayou Baldé, qui était au niveau du comité fédéral des jeunes. E secrétariat à l'information et à la communication. Ɗon haldama fottama, yen halfin ɗon le maire élu de la commune urbaine de Labé, Monsieur Mamadou Aliou Lali Diallo. Eɗon tawti ɗon? Awa tawne sookeeje ɗen. Eyo, très bien. Merci bien. No takki ɗon e notre doyen, Monsieur Boubacar Dieng. Merci bien d'être toujours à nos côtés. No hikki ɗon notre professeur, Monsieur Mamoudou Maleya Diallo. No hikki ɗon El Hadj Mamadou Julde Pilimini Diallo. Ɓaŋe, ɓaŋe, ɓaŋe Alajje. Eyo. Alajji Julde Pilimini, haray ɓee ɗoo kadi wattaama ɗon ko teddungal mon. Haray secrétariat aux affaires sociales. E haldama fottama Alhaji Ceerno Mudu Gagu Balde. Ah? So wi ko Jallo mi ittay goy. E non ni Balde on nani. Awa Alhaji Ceerno Mudu Gagu Jallo. Haray no hikki ɗon Monsieur Oumar Rafiou Diallo. No hikki ɗon El Hadj Mamad Saliou Salam Balde. Haray no hikki ɗon Ceerno Mouhammad Al Haali Diallo. No takki ɗon El Hadj Boubacar Balde, ex-maire Dionfo, maire élu de Dionfo. Telemma ka ƴaanal. Haray ɗon kadi ko promotion waɗi, ko Monsieur Mamadou Alpha Bari, wonnooɗo ka comité fédéral jeune, Alpha Hoggo, woni le premier secrétaire aux affaires et au sport et loisirs. Haray no takkondiri e maɓɓe ɗon, El Hadj Alseyni Dalaba. No hikkondiri e maɓɓe ɗon, Monsieur Mouctar Daka Diallo. Haray no takki e maɓɓe ɗon, Monsieur Abdoulaye Diallo Jardin. Au niveau de la trésorerie, haray ko woni ɗon ko El Hadj Abdourahmane Dara Diallo e Monsieur Amadouri Diallo. Secrétariat sécurité et maintien d'ordre. Haray Monsieur Saliou Baylo Diallo, Monsieur Sellou Kimpa Balde. Très bien. Haray no watti ɗon Monsieur Mamadou Yebe Ba, chef quartier et chef secteur de Salia, au niveau du bureau fédéral. Haray ko men anndintinta ɗo e hoore ɗo, no takki ɗo commissionji ɗi men holli ɗin. Haray telen makka saasɓe ɓen, mokobaaɓe men ɓen, hejjindinayɓe en ɓen, le quatrième organisme, je déclare validé le bureau fédéral de l'UFDG de Labé. Donc haray en hewtii ɗo, saa'i on fewndorii ni, haray men jonnitay konngol ngol secrétaire fédéral élu on, Monsieur Bachir Koula Diallo. E alhamdulillahi rabbil alamina, ko nii yelornoɗen. Hiɗen anndiri Labe teddungal e faamondiral e nanondiral, haray ko nii faaliranoɗen e weltike. Bureau fédéral Labe on, o joɗɗinaama. Haray e weltanike section ji ɗin no ɗi didori. Sous-préfecture ji ɗin ɗi fop majji. Woni Mokoba, woni Paykun, woni Suddiɗo e fop e weltanike. Ko golle men en fow ni, wonaa golle goote. Wonaa gooto golli ɗe golle ɗo. Haray UFDG on no tabiti. Bureau fédéral waɗaaɗo ɗo on, ko bureau fédéral gilannde ma ɗo kadi jokko golle ko faalaɗen kon. So nanii o bureau fédéral ɗo, ko ɗo wiyetee bureau fédéral final on, parce que ko ɗo joɗɗinoyta Alhaji Sellu Seeku Touré. Insa Allahu, ɗi mandaaji men ɗo lannata Alhaji Sellu laamaaki, mi fodi on ɗum. O bureau fédéral waɗaaɗo ɗo kadi, ko mo bee darito, eno sukaaɓe ɓen ɗo, eno suddiiɓe ɓen, eno mokobaaɓe men ɓen, mo bee yo immo waɗa ko waawi kon. En dartoto. Kala wi'uɗo UFDG wonata ɗum wonaa goonga. On tigi haray wonaa goonga wowli. Immoɗen daroɗen, hollen Lagine, Sellu Dalen, ko kanko laamotoo leydi ndi, ko kanko leader de UFDG on. Immoɗen lamminen mo. O laamoo ma o laamoo. Goɗɗo hulɓintaa en hannde. Goɗɗo raɗotaako en ka men. Sellu Dalen o artay, o laamoo Lagine. Lagine ko ko hawtaa. Donc, haray ko yon immo, wakkiloɗen, daritoɗen, dankarannoɗen, fii no Sellu Dalen laamora. Hannde kadi, hiɗen waawi heɓude laamu e nder yaadu men ndun, kono hannde ko faalaɗen, kono Sellu Dalen laamora. Merci, fédéral. Haray ko ɗum, haray jamaa on fof weltanaama, haray ko heddii kon ɗimmooɓe amen ɓe maakay, ko yon anndu hay gooto accaaka, fof weltanaama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Très bien. Merci beaucoup, Madame Yacine Diallo, présidente des femmes UFDG de Labé. Ŋakke yakke, haray mi weltanike bureau national politique on. Mi weltanike le coordinateur des bureaux fédéral de l'intérieur. Mi weltanike fédération on. Mi weltanike tronc commun on. Mi weltanike sage ɓe ɓen. Mi weltanike jeune ɓe ɓen. Surtout, mi weltanike sonnaaɓe ɓen. Haray ko ye wakkilo daroɗen, dankarannoɗen, jokken golle mon ɗen, golle men ɗen. Haray mi ƴetti hoore an, mi halfini Alla, mi halfini on. Min tun mi gaynata, so yii hannde mi hewtii ɗo, ko barki Alla e mon. Haray min mi yawanaa on, miɗo weltanii on. En haajaa koy ko goɗɗo goo jokkata, ko si wonaa eɗen jokki boobooru mon ndun haa ndu hewtoya Seeku Tuureya. On non ko Alaji Sellu Dalen. Haray on jaaraama, wassalam. Je vous remercie. Avec un sentiment de joie et de reconnaissance que je prends la parole ici pour m'exprimer, pour exprimer ma gratitude pour le soin porté sur ma personne, pour les destinées du comité fédéral Jeunes UFDG de Labé pour les années à venir. Je mesure l'ampleur de cette immense responsabilité que je souhaite mener avec vous comme d'habitude. Pour la démocratie, l'instauration d'un état de droit et pour la victoire finale de l'UFDG. Je tiens à vous promettre d'être à la hauteur de vos attentes et d'être à la disposition de la fédération de l'UFDG de Labé et du parti en général.